Joto no sal kaham. Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai khe nrao joto no tre ha khaphang ni hambai mai yaphaih ou khe Isor nrao joto no asirbad srabo ta khe ri ni thou. Akhe tini yo Isor ni kautma uchih chung khnalai phi ya naima jora chung lalai phi na. Tini Isor bai chung no sal kaham, din kaham ri yagmo. Bo somoi no chung kthar khe ye bini raijo bai bini ha ni baoh panda se chung ro ha wo kthang khe ma tong mi, bini kautma kaham no chung khna ye somoi no moilo khe lai phigra na. Isor ni kautma chung khna ya khosning skang wo sa uaingsouhma saing nai. Abe sorgo sristi khenai Probhu, tini yo nini uaingsouh hiaomo ni deing yo nini kautma kaham no sakhouh nai, akhe khnalai nai ni baoh panda jora kaham chung tini pho maiphi mi khakchangmo ni kau thing yaphaih ou. Apa, tini yo nini kautma kaham no salboi yo chung le nang ou. Nung kroi le chung le hingmai ya, ma mi sing khe nini kauthai rao se chini yapai khoni chati ya khe chini lama ni kara naima ongmo ni baoh ye salboi yo nini kautma chung nang ou. Bo nini kautma sakhouh thing yo nung se phola bai raisamo chini paithaoh chung bai tong di. Akhe khnanai rao ni khaphang pho nung kau sa jani. Jisu ni mmung bai saing ja ou. Amen. Khe tini yo Isor ni kautma khnalai ya nma aini khaphang wo kta khe souhphaimo khe, taoh ni purthimbi ni tongmung bai khroh khe ye souhphai mi khe ma tong ou. Kauma ang lanchungmo khe ta kri di, nini Isor nung bai tong ou hingmo se. Kauma ang saikhouhmo khe ta kri di, nini Isor nung bai tong ou hingmo. Chung Isor ni kauthai kthar pore ma bthaima khe Isaia duari bsung sung 41 ma mtang tang 15 no pore lai na. Ta kri di, ang nung bai tong ou, bkha ta bai di, ang le nini Isor se. Ang nung no phaing nang khe tuisa nai, ang nung no nangkhruh nai. Aini yakgra yaktouh ni phaing bai nung no rom ye laruh nai. Tei waha pore na, ta kri di, ang nung bai tong ou, bkha ta bai di, ang le nini Isor se. Ang nung no phaingnang khe tuisa nai, nung no nangkhruh nai, aini yakgra yaktouh phaing bai nung no rom ye laruh nai. Isor bini sasaoh kthar poremo chini joto ni sahka wo kta khe Isor hammari ri thou. Amen. Khe tini Isor ni kautma ni kauthai deing yo Isaia duari ni deing ching yo chung sisa taingphuh pore ha, kri ya ye tong naima. Mambo purthimbi yo taoh khe kri ya naima sroh se. Skang coronavirus no chung boi boi ma salai ou, bo pho kri ya naima khe brouh rao Isor ni slái pho kri ou. Akhe taoh chih souhphai phi ha, kuhyong ye ri yagphi ha. Madhya Pradesh rao wo, Rajasthan rao wo, akhe Maharashtra rao wo, Punjab rao wo taoh wo kuhyong ye tong ou chini Bharot wo pho. Skang le Saudi Arabia rao wo, Middle East, Africa rao wo se chung khna ou, himba taoh le chini sampha wo se souhphai thanngphai ha. Akhe taoh wo chih te souhphai phimo khe jati bai jati nanglaimo, raijo bai raijo nanglaimo, China bai America, Taiwan, akhe Hong Kong, Japan, abo dei khe ye bo purthimbi le nouhba hamya ruh, hamya ruh khe se taoh wo ong ye tong ou. Brekhe buskang ongnang no, akhe taoh wo chung chini taoh ni situation no pho chung uchih nai ha sing khe, chini buskang wo taoh wo chung mai yag ye tongmo, jati bai jati chini Tripura wo nanglai ye tong ou. Are pho yak bai sing bai khe mthoilai ye tongmo le ongphi ya hingphi pho. Mkhu bai khe chung taoh wo ron onglai tong ou. Akhe politics bai pho chung, politics bai politics khe ron onglai tong ou. NGO bai NGO, akhe jati bai jati abo dei khe jan jani jati yo NGO tongmo rao bai khe chung taoh wo jan jani maimar, jan jani thuhmar, akhe jan jani tangmar joto no tanglai ye, jan jani dopha hamanai ni baoh panda hing ye, saohthaih ye rangma pho yaphaih khaoh ye brouh rao sasaoh ni jati rao no hamya ye tonglaimo ni somoi se. Bo ni bsero pho Khathoinai rao le brekhe tongphi ya nai hingmo ni kautma se tini yo chung salai nai. Bo ni bsero khathoinai rao le chung brekhe tongphi ya nai. Bo no nai ye de chung kri ya nai, are le bo no nai ye de chung, nuh ye de chung thota chá ye tong ya nai de, are khe chini stur, chini rangsu rao no ron bahchalai ye, seng bai, slái bai, akhe ostro jater jat maimo bai khe chung bahcha ye dumlai ya nai de, tainglai ya nai de, búthaihlai ya nai de, suthailai ya nai de hing ye chung uaingsouhmai ou. Himba Isor ni kauthai le chung no bikhe phrung. Abo le Isaia duari ni deing ching chung no samo le, kehama wo chung nuhmo le, song 21 ni ching tang chima no chung nai khe, ta kri di, ang nung bai tong ou, bkha pho ta bai di hing se sa ou. Ang le nini Isor sei, ang nung no phaingnang khe tuisa nai, nung no nangkhruh nai hing sa ou. Aini yakgra yaktouh bai ang nung no rom ye laruh nai. Bo khe Isor Kchusoyang ha Isaia duari ni deing ching yo Israel, Jihudi panji rao no Isor kau rimo sei. Isaia duari boi bung soimo khe Raja Hezekia ni mol wo bung soimo bang ou. Raja Hezekia khe Jihudi raja khe chikthamma se, Isor no krinaiha raja kaham. Raja wo pho Jihudi raja, Judia raja ni bsing yo raja kaham ther bsing keha se bung le. Abo no chung bo Isaia duari ni boi yo chung naiha sing khe, 36 ni ching 39ma khe bini kautma no sroh se chung soi yagmo nuh ou. Aboro chung nai khe chung bangma snungmaimo tong ou. Himba boro wo chung snung yanaima bthaima rao khe chung nai nai. Chung kehama le skang snung yanaima khe, mang bai chung kri ya ye tong nai, abo ni naithaima raja kenoi, Israel raja kenoi tong ou. Himba boro khe Jihudi raja rao se, Juda raja kenoi ni kautma no se chung sitsa nailai nai. Chini khathoinai rao ni, akhe jati yo pho dopha rao ni, society houhgra rao, administrator rao, akhe NGO ni houhgra rao, khathoinai mthoh ni houhgra rao, mondoli tuiphang rao, bisi baoh bo no naisa nai ni baoh panda wo ang Chubagra Jisu Khristo mmung bai khe kabo ou. Ma mi sing khe bo le purthimbi yo bipod tor tor souhphai ou, khathoinai mthoh wo souhphai ou, jati bai jati souhphai ou, dopha wo bai dopha dei khe nanglaimo souhphai ou. Bo ni bsero chung brekhe ye tong nai hingmo ni kautma Bible ni deing ching Isor chung no phrungmo khe, bo raja kenoi ni deing ching chung snung lamai ou. Kehama khe Jehosaphat, kenoima khe Hezekia. Bo brang ni kenoi no se chung baihso baihso khe ye chung bo no kremen kremen khe chung salai nai ya himba brang ni thing yo naithaima, main naithaima no se chung nai ye snunglaima chung khe nai. Raja Jehosaphat raja ni deing ching chung snung nai. Bo no snung ya khosning sa short khe chung salai na. Raja Solomon thoipai yakgu wo, Raja Solomon khe Isor ni kau la ya ong ye, Isor ni kau ain no pheh ye, bung Isor ni kau ain no phehpai ye Isor bai khe bini raijo, bini ha no phaohnoi khe nai hing ye duari rao ni deing ching kau sasaomo. BC 630 yo khe bung thoi ha, akhe Rehoboam raja cháphai ha. Rehoboam Isor ni kau la ya ong ye Jeroboam bai Rehoboam bahcha thanngphai ha. Jeroboam no khe Israel panji, Israel bai Juda khe ye Israel ha le phaohnoi ong ye thanng ha. Israel ha se phaohnoi ong thanng ha, aola bai hakang khe ye. Aola bkhaoh khebu Israel hing ye pha ou, khe hakang bkhaoh khe Jihuda hing ye pha ou. Jihuda bai, Juda bai Israel hing ye ha phaohnoi ong ye thanng ha. Israel bkhaoh khebu Sekem bai Samaria ongphi ou, tong ou, akhe aboro ni raja khe Jeroboam. Akhe Rehoboam raja chámo khebu Juda bkhaoh wo, ajang khebu hakang, aola bkhaoh ong ha. Southern Kingdom no khe Rehoboam bung ha tui ou. Abo dei khe se Israel ha le phaohnoi ong ye thanng ha, phaohnoi ong ha khe, hakang ni raja rao khe Isor no si ya raja bang ou, abo khe, abo no Israel ha hing yag ou. Israel ha, akhe aro khe Sekem bai, akhe Samaria sohor rao maising ou. Akhe brang no, brang ni raja rao khe Isor no si yama raja sroh se bang ou. Akhe jang te khaoh khebu aola ni raja, Southern Kingdom, boro khebu Juda, Juda ni raja rao khebu Isor no krinai khrouhbroi aro tong ou. Arpho bisi baoh Isor no krinaima, Isor ni brouh kaham kenoi tong ou, abo brang no Jehosaphat bai boro wo Hezekia no chung nuhmai ou. Brang deing ching yo chung snuatma bangma tong ou, boro no chung baihso khe phainaiha. Juda jati rao ni raja kebroima, the fourth king of Judah hingmo bung khe Asa ni bsala, Asa ni bsala Jehosaphat ni kautma sei. Jehosaphat khe bung raja chámo khe BC 820, BC 820, 870 BC nching yo 849 BC yo bung raja chá ou. Akhe bini mpha khe taingsa dei Asa raja sei. Akhe Jehosaphat khe Juda ni raja, bung raja chámo wo khe bini bosi khe kholpheh chra, 35 years wo bung raja chá ou. Akhe bini bsala khe Jehoram hing yag ou. Bini yakgu raja chánaiha khe Jehoram. Akhe arphuh wo bung Isor no krinaiha, Baal mtai no bung pusei ya. Akhe Asera mtai broi, Asera mtai no pho bung pusei ya. Akhe bini pusethaima rao no pho bung sphái ye khui ou. Abo ni khuiphi ye bung bini samung kaham bangma bung tangmo tong ou, abo khe Lebi panji rao, akhe tete rao no Isor ni kautma no phrung naima khe ye Isor ni tuimungma yaphang phuh wo, brao ni mchoi mchu rao no Isor kau ain rimo tuimungma no tuimai nai baoh panda khe joto brouh no Isor ni tuimungma no phrung ou. Abo khe chung bini kautma khe chung nuh ou. Uainoima Chronicle bsung sung chisningma ching yo bsung sung kholma no nai khe, Jehosaphat ni kautma no chung kremen kremen khe nuh ou. Akhe Waihama Raja rao bsung sung kholphehnoima mtang tang kurnoi, tang ha ching yo tang kurnoi, tang chi, tang kurnoi chi. Ono chung nai khe chung nuh ou. Aboro chung nai khe bini kautma no chung kremen kremen khe soi yagmo no chung srai khe chung nuhmai ou. Akhe bung le Isor no krinaiha, Isor ni kau ain no pheh ya ye tangnaiha sei. Abo dei khe bung hor sal Isor ni jela wo bini bkha ri ou. Akhe bung le Isor no uaingsouhma sainaiha sei. Bkha ksu khe Isor ni samung no tang ou. Akhe bung le bini bipod klái phuh bai bung kau kti lamo le Isor ni duari kaham rao no se bung la ou. Himba arphuh raja keha tong ou, raja Ahab, bung khe Israel ni raja. Himba bung le Isor no kri ya, bihih Jezebel ni kau la ye mtai no khlumnaiha, Isor ni kau la ya ha sei. Abo dei kheno Ahab le thoi thanng ha, mami Isor ni kau la ya ongmo dei, himba Jehosaphat le Isor bai khe bung no bini uaingsouhma saingmo rao no yachaoh mi Isor bai khe bung no kraoh kaham khe laruh ou, bung no drao ye laruh ou, jurdo rao pho. Abo dei kheno bung jurdo rao pho pai ye Isor no bung no phaingnang khe bung no raja phaingnang khe bung no tuisa ou. Arpho waiha le bung bini thing yo bo bsung sung kholma chung naiha sing Chronicles, uainoima Chronicles bsung sung kholma no chung naiha sing khe, Edom bai ron onglaimo ni kautma chung nuh ou. Bini sutur, bini rangsu rao bung no jurdo rema. Bung Isor ni kau ain no kremen kremen khe bung tui tong phuh wo, bini thing yo ha tuimo bung kaham khe bung tui ou, Isor ni kau ain dei kheno bung tui ou, abo dei kheno bung torsa ye bini mainai bung no raja ktor kheno Isor bung no sungsa ha, abo dei kheno bung kaham khe ha no tui ou. Arphuh wo bini baoh panda wo pho rangsu keha tong, rangsu tongphai ou. Bini rangsu rao bai khe bung ron onglaimo ni kautma no se sisa chung snunglai nai. Bini rangsu rao khe spo spo rao ongphai ha, buktui buktui raijo rao, buktui buktui jati rao le bini rangsu rao. Amon jati, Moab rao, akhe Seir hathái ni jati rao, akhe Edom rao, borao se bini rangsu rao. Bini rangsu rao wo chung nuhmo bini sottur, chung sa khe Kaubru bai khe rangsu hing ou, sottur. Borao khe chung tewa saphi nai. Uainoima Chronicle bsung sung kholma mtang tang chima wo chung nai khe chung nuh ou. Aboro wo Amon rao, Moab rao, Seir hathái ni brouh rao, akhe Edom ha rao se Aigupta ni Israel rao no tuikhouh tuibi phuh wo Israel rao no, abo dei khe sutur ongbi ye, Israel ni sutur ongbinai rao se taoh wo pho Jehosaphat ni sutur khe bahchapai thanng mi. Arphuh wo Jehosaphat abo dei khe ye sutur rao bung no ron khelai man baoh panda wo phai ye, abo dei khe Jerusalem no sampha sa ye tongphai ha hing ye khna khe, kau tuinai rao bung no khubor ri phai ha. Abo no chung sisa pore nai, Edom bai ron onglaimo, bsung 25 mtang tang ha man ching yo. Abo ni khe Moab ni brouh rao, Amon ni brouh rao bai, akhe Meunha ni áda brouh rao no loge wo tui ye Jehosaphat bai ron khelai ni thanng ha. Arphuh wo baohha brouh phai ye Jehosaphat no sa ha, Tuimal tui lainangmo ha ni Suria ha ni usom bangma nung bai ron khe ni phailai tong ha. Brao le Hajajon Tamar wo tongphai ha, bo ni khe En-gedi hing yagphi ou. Abo dei khe bini brouh rao bai khe brao abo dei khe abo zaga En-gedi hing yagma zaga wo bini sutur rao phai ye kthumpphaimo no Jehosaphat thing kau souhphai phuh wo, brekhe Jehosaphat le bung samung khe, brekhe bung Isor ni buskang wo bung tong, abo no se sisa chung nailai phi nai, mtang tang thamma no chung pore nai. Are ong khe Jehosaphat kri yag ye Kchusoyang no naihoih ni bkha ri ha. Bung kri yag khe kma khe Kchusoyang no naihoih ni bkha ri ha. Akhe Jihuda ha manang wo mai khui ye sal pala yag naima kau saih ha. Bini bung sangchouh Isor no kri ye, bung sangchouh Isor no kuare sa ye, bung sangchouh Isor ni thing yo kahsa ye bung tongmo bai chouh ongphi ya mani. Bung bini brouh rao Israel panji manang no, aboro wo Jihuda panji manang no, abo dei khe mai khui ye Isor ni thing yo chrih saman ba kautma no bung saih ou. Abo chrai khnai houhgra zagra joto burchouh bura rao joto, aro Jihuda panji manang rao se mai khui ye Isor ni buskang wo chrih sa ye kanaima baoh panda, yasku par ye Probu ni thing yo kahsanai baoh panda wo bung kautoi saih ou. Abo dei khe no joto brouh rao pho kau la ye Isor ni thing yo khaksu bai khe brang thannglaipai ou. Boro wo chung snuhma bangma mai ou, bung Isor ni thing yo chrih sa ye bung kahsamo, chung boro wo chung nai khe chung nailai phigra na. Uainoima Chronicle bsung 20, mtong tang 6 manchi tang 12 no chung pore khe aro chung srai srai khe nuhmai ou. Bung Isor no bung reing ou, O Kchusoyang ha, chini mpha rao ni Isor hing ye bung ma sasa ou. Abo Jehova Isor no bung arphuh wo bipod klái phuh wo, Isor ni thing yo bung chrih sa ye bkha thota chá phuh wo, chrih sa ye Isor no asa ye se bung snaih thongla kathai ya karuh khe Probu ni thing yo bung kahsa ou. Isor ni thing yo bung khaphang chu bai khe yasku pare ye bung chrih ye, Isor ni thing yo kahsa ye bung sasa ou. Abo dei khe se bung bini brouh rao no pho abo dei khe tong ma bung sa ou. Abo dei khe no bung sasa ha Isor ni thing yo, nini buskang wo keha pho drao saomai nai kroi ongmai na dei khe, nini yak wo ba phaing kroi kha dei. Nungba boro ha ni brouh rao no nini brouh Israel ni buskang wo ruhkhouh ye nini slahapa Abraham ni bsa rao no jonom ni baoh ye brao ni ha no rinaiha chini Isor ya dei? Yaphang phuh Abraham no Isor rinai hingmo brouh rao, ha abo Kanan wo tongnai rao, abo piyamtui bai abuhtoi hingmo, nini bungso rao no, nini bsamtui rao no ang nougkha ni athuhkhroi dei bang ri nai, toima ni haching khong dei ang bang ri nai, hing sanaiha no Jehosaphat le abo Isor no bung si ye, Abraham ni mpha, Abraham ni Isor hing si ye bung le chihsa ou. Bodei khe bung chihsamo bai khe se bung prathona khe ou, nungba abo khe mai ya dei? Chung no nung bo bibrang ni tuikhouh mai ya dei? Naiga di, Amon ha rao, Moab ha rao, Seir hathái ni jati rao, akhe Edom ha rao le nai chung no kaktingpai se tong ha, boro ba yaphang phuh Aigupta wo chung tong phuh wo chini sutur rao ya dei? Chung no kakhuingpai ye se buphai ni brang le nai tong ha, chung no kakting ye se buphai ni nai tong ha. Boro no ba chung kakhui ye khuibimo rao ya dei? Brao le chung no kak tini se tongphai ha. Nai di Probhu, nung chung no bubagra ni tuikhouhgra di hing ye sa se. Abo mtang tang chi noima wo khe, O chini Isor, nung brao noba bichar khe ya de? Tma hing khe, bo chung no buni phainai usom mthu ktorma no pai yag nai chini le phaing kroi. Brang ni phaing no asa si ya, brang ni jungil rao ni phaing no asa ya, brang ni ostro no asa ya. Bini jesuh tongmo, bini raja ni phaing no bung tuikhlai ye, bung ni jer bakhan khe bo le ong ya, himba Isor ni buskang wo bom khlai ye se. Abo Israel bini jati rao no bung le joto Jihuda panji rao no Isor ni thing kasama khe se khaksu khe tongma ba panda wo se Jehosaphat le bini brouh rao no joto no kabo ou. Akhe bung pho no abo dei khe no Isor ni thing yo bung bini bipod klái ye bung krima thota chámo no Isor ni thing yo bung sasa ou. Abo dei khe no bung kasa ou. Chung le chini le phaing kroi kha lei, akhe le chung le kma no khe yag nai pho sisi ya. Are ong mi chini mkoih yo le nini sahka wo se ma klái ri ha. Chung le mungha no pho asa nai kroi kha, chung le mungha no pho bo ha wo snai thungla kathe karu khe la nai kroi kha. Chung le phaing pho kroi hing ye si ou. Nijer phaing kroimo no si ye se Kchusoyang ha hing brang ni kasa ou. Jehosaphat bai bini brouh rao kasa ou. Usom rao joto bung bai baha khe no kau lalai ye kasalai ou. Mang mi Jehosaphat kau saimo no joto yachaoh ye la mi. Abo dei khe no joto usom rao pho no Isor ni thing yo kasapai tong ha. Arphuh bekhe Isor ni kau souhphai hing sing khe, keha Zakaria ni bsala keha tong ou, Jahaziel hing nai. Bini deing chih se Isor ni phola bini thing yo hahsoing ye se kau saphai ou. Bini thing yo Isor ni phola kau hah ye saphaimo le, betha brang ni baoh panda wo groi nang akhe khna ou. Jehosaphat khasra di, je bodei khe sa ou. Bung no sa ou, O nrao joto Jihuda ni brouh rao bai Jerusalem wo tongnai rao, akhe nung raja Jehosaphat khnasra di. Kchusoyang le nrao no bodei khe sa ou, nrao ta kri di, hingmo kauthai se. Kchusoyang le nrao no bodei khe sa ou, nrao ta kri di. Ta kri di hingmo kau se skang souhphai ou. Bkha tho ta chá di, bkha pho ta bai di. Bo jungil mthu ktorma no nuh ye tma, tma hing khe, bo ron khe yag naima le nrao ni ya, himba Isor ni se. Bo ron khe yag naima le nrao ni ya, himba Isor ni se. Aro ba ye bo jungil mthu ktorma rao no kri ye nang thota ta chálai di. Mang mi bo jurdo le Probhu ni jurdo se, hing sa ou. Bo ron le Kchusoyang ni jurdo se. Khnai yo brao bai ron khelai ni thanngkhlai di. Brao le Jis ni hakchem dei jepho kasa bi nai se. Akhe nrao Jeruel haphaih banchi ni sahka abo toima harong tho thaohmo brao mai ye nai, brao no mai ye nai. Nrao bai ron no, nrao bo ron no nrao khe ni nang ya. Nai di, bo ron no nrao khe ni nang ya. Nrao kathai thir khe ye bahcha di, sa ou. Sbo no kathai thir khe bahcha nai, Isor Kchusoyang thing yo. O Jihuda bai Jerusalem ni brouh rao, nrao ni loge wo tongnai Kchusoyang tuikhouhmo no nai tong di. Isor ni tuikhouhmo no sring sring khe nai tong di, mami Kchusoyang le brao ni bkhaoh wo tong mi. Hallelujah, Probhu ni basa wo tho. Abo ong khe taoh le kma sa le ta kri di, bkha pho ta bai di. Khnai yo brao bai ron khelai yag naima baihkhouh nang di. Tma hing khe Kchusoyang le nrao bai se tong ou. Hallelujah. Are mi brang thing yo Isor kau rimo le, ta kri di, bkha pho ta bai di. Nini phaing no asa ye ta tong sdi, bkha ta bai di. Brang le brouh bangma no, brang nang bai ron onglai ni ye, nang ni sutru le bangma no. Moab rao, Amon rao, akhe Seir hathái ni brouh rao, Edom rao, brouh jati bangma usom, lakha lakha no bang. Himba brang no nang ta kri di, bkha pho ta bai di. Akhe brang bai ron khelai ni nang baihkhouh di. Tma hing khe Kchusoyang le nrao bai tong ou, hing sa ou. Mami Kchusoyang brang bai tong ou, hing ye sa sing khe, Kchusoyang tongmo bkhaoh wo le Kchusoyang le phaingnang Isor, jeba khe naima Isor hing bra, jeba khe mainaiha Isor hing bra le si ou. Ami Jehova Isor le jeba khe mainaiha bai sorgo sristi khe naiha. Kroi no tongri mainaiha, kroi tongmo no kroi khe mainaiha Isor hing bra le khathoi ou. Ami usom rao bai Jehosaphat ni thing kau souhphaimo le bo sei. Aro bai khe se brao ni khaphang wo phaing mai ha, akhe brao ni thing khakhomo. Thaohsouh phuh le kma ong ha hing sing khe, abo dei kheno Isor abo Edom rao, Seir hathái ni jati rao, akhe Moab rao, akhe Amon rao no brao kching brao taingthaih le ri ye mthoi hingmo no chung nuh ou. Abo le Chronicle, uainoima Chronicle bsung sung 20, mtang tang 23 se tang 24 no chung pore khe brao chem thanngmo chung nuh ou. Aboro Isor ni kautma, Isor ni kau brao thing souhphaimo le taing phuh chung pore ou. Ta kri di, hingmo se. Ta kri di, Kchusoyang le nrao bai se tong ou, hingmo se. Abo dei kheno taing phuh wo chung Isaia duari wo pore ou. Ta kri di, ang le nrao bai se tong ou. Ang bai ye chung kri ya nai kroi. Jehosaphat pho abo dei kheno kri ya ye, bkha kla tuisa ye, bung krima thota cháphi pho Probu ni thing bung kasa ye. Probu ni thing yo bung kasa ye, abo mthaoh ya, usom rao no pho bung kau sa ye, joto brouh rao kau thanng ha khe. Probu ni thing yasku pari ye prarthana khe tong phuh se, Jahaziel hingnai thing yo Zekaria ni bsala bini deing ching yo Isor kau souhphaimo khe bo dei no. Ta kri di, ta pho, bkha pho ta bai di. Khna yo brao bairon khelai ni thanng di, baihkhouhnang di, mai khe Kchusoyang le nrao bai se tong ou. Hallelujah, Probu nung bajo ye tongnang si thou. Kchusoyang le nrao bai se tong ou, hingmo bai khe se brao abo no khat ka snaih thungla kathe karu la ye se brao abo Amon rao, akhe abo jati usom rao, Amon jati, Moab rao, Seir hathái ni brouh rao, Edom ha rao no Isor brao bai brao jurdo nanglai ri ye lo mchempai hingmo no brao ni mkoih bai thanng nuh ou. Abo dei kheno abo rao no brao pai ou. Hallelujah, Probu nung bajo ye tongnang si thou. Akhe taoh le Hezekia, Juda raja chikthamma, the 13th king of Judah. Bung raja chámo khe BC 700 chra bai ni ching yo BC 646. BC 715 ni ching yo BC 683, 86 BC yo Hezekia raja chámo. Bung khe bini mpha khe Ahaz, akhe bsala tong ou Manase. Akhe bung raja chámo bosi khe 25. Akhe bung pho Isor no krinaiha raja sei. Bini sutur khe sbo hing khe Assyria raja sei. Sennacherib hing yag ou bini mmung khe. Assyria raja Sennacherib hing yag ou. Akhe bung pho Isor no uaingsouhma saing ye Isor ni thing yo kahsanaiha brouh sei. Abo dei kheno bung pho Isor ni tuimungma no mosto hahnaiha. Bini buskang ni raja, bini mpha Ahaz khe raja raigaso Isor ni kau ain no yachaoh ya ha. Mtai khlumnai raja, kuare nouh manang ni manoi kthar kthang no abu khenaiha. Akhe Jerusalem ni jesuh kuare nouh wo Isor ni pusethai kthar no abu khe ye, aboro wo mtai pungkhaoh ri ye tongnaiha, abo khe Ahaz raja sei. Isor ni kaumung, Isor ni tuimungma no spáinaiha raja, raja raigaso. Abo dei khe ye being ni foreign ni raja, Suria raja ni no kham sangphi mi, brao ni mtai no, mtai nouh rao pho tangkhaoh ye, mondir rao tangkhaoh naiha, abo no puse khaoh naiha. Abo no pusemo thaoh ya, apheih rao no aboro wo mungdali ri thing yo saokle naiha sei. Abo suhso khe Isor ni kau ain no phehnaiha ni bsala Hezekia bung khe raja wo pho raja kaham ther chung hingmai ou. Raja kaham ther bini thing yo mungha pho saphi ya ma kroi khe bung no bini kautma wo chung nuhmai ou. Bini kautma se yagmo khe uainoima raja rao bsung sung 18 nching yo bsung sung 20 wo chung nuh ou. Uainoima Chronicles, jati kautma, bsung sung 29 nching yo 22 ma wo chung nuh ou. Isaia duari, bsung sung 26 nching yo 27 ma wo pho chung nuhphi ou. Aboro bini kautma chung kremen kremen khe se yagmo no chung nuh ou. Akhe bung bini kautma no chung baihso baihthang khe chung saphigra na. Bung pho Isor no krinaiha, Isor ni tuimungma no tuinaiha. Bung khe Josu Jerusalem wo asuh hamyama mpha samung tangmo no lob poriskar khe nai ha. Mtai no lob bukhruhpai ye, akhe kuarenouh no bung poriskar khe ou. Kuarenouh no pap aro wo mpha mtai joto toingmo no bukhruhpai ye, bung bar bar kluh ri ye abo Jerusalem no kthar bung khe ou. Akhe Jerusalem ni kila ni thongla rao, akhe Jerusalem ni temple ni kuarenouh ni thongla rao no, abo mtai ni marka khe yagmo rao joto no bung lob buphaipai ye, snampai ye hoih ou. Abo dei khe se abo mthaoh ya, bini thing yo chung nuhmaimo le, Isor ni tuimungma dei khe ye pusethai ktharma wo bung puse ma, joto usom rao no bung phrung ou. Abo mthaoh ya, bini thing yo bung samung tangmo le, yaphang phuh ni ching yo abo Israel panji rao, abo Sinai hathái, Sinai yo brang tongpai phuh wo, abo porboto hakrai yo brang tong phuh wo, chubu bai brang no suh phuh wo, Mousi pitol ni chubu no khasingmo, abo no bosi 700 kari ye, abo Hezekia raja chámo jora wo, abo pitol ni chubu no se kuarenouh wo toing ya ye, temple wo toing ya ye khlumpai tong ou, khlumpai tongmo no bung, abo khlumamo manoi, abo pitol ni chubu no sphái ye bung khui ou. Ma mi sing khe, Jehova Isor se brao no hamri ou, himba abo pitol le hamri ya. Abo no si ye se bung abo no sphái khui ou. Isor ni kaumung, Isor ni kau ain dei khe se bung Isor no pho baju ou, akhe Isor no pho puse ou. Joto Lebi panji rao, aokchai rao no bung tuisa snam ou. Abo dei khe aokchai phormaso rao, akhe sal bar palaomo rao, akhe bar bar kluh ri ye se brang Isor no puse dande bonjemo rao pho chung nuh ou. Abo dei khe Isor ni samung tangnaiha se, Isor no mungdali ri ye bung Isor ni mmung no tuisa ou, Isor bung no mosto khakchang ou. Akhe bung duari, aphuh somoi yo Isor ni duari no bung yachaoh lamo khe, Isaia duari no bung yachaoh ye la ou. Isaia duari ni kau ain dei khe se bung, bini deing chi kau souhphai khe se bung abo dei khe kaham ma khe Isaia duari ni guide ruh khe bung hing ou. Nai di, raja kaham rao le duari kaham ni khorang no khna ou. Abo dei khe no bung Isaia duari ni kau dei khe se bung hing dei, hing dei khe ye Isor ni tuimungma wo bung kaham khe hing palao ou. Akhe bung thaohsouh phuh le kma Assyria raja keha, raja gbangma no mchem ye yakgu thaoh khe Israel ni raja Samaria no pho se, Israel raja no mchem ye Samaria wo brang achouhphai thaohmo no brang bung khna ha. Abo mthaoh ya bung no pho boro Rabsaki hingnaima deing ching yo, Rabsaki hingnaima deing ching yo kau toing hoih ou. Assyria raja Sennacherib khe, Sennacherib khe abo dei khe bung no kau toing hoih ye skri hoih ha. Skri hoih khe abo skri yagmo ni chithi bung maisao ou, baihsao khe chung sa khe. Abo chithi no bung mai ye sangchouh thota chá ya. Himba bung Isor ni thing yo se bung risala kaing ye, bung Isor ni thing yo bung kuare sa ye, bung Isor ni thing yo kasa ou. Abo mthaoh ya Eliakim song, akhe Sebna song rao no bini scribe, kau soinaima, boi soinaima Sebna bai, akhe Eliakim nouhyungma mruhnaiha, brao no thohoih yo thanng di, Isaia duari ni deing ching thanng ye sai khnari ga di, chung no abo dei khe se, bo dei khe obosta se chung le ong tong ha. Ang bai sa khnari ga di, Kchusoyang no batai sa tong ha. Sennacherib le Kchusoyang no se batai sa tong ha. Abo dei khe kau toing hoih yag khe Isaia duari ni thing kau souhphai ha. Akhe Isaia duari ni deing ching yo Isor brao no kau sakhouhmo ni kautma rao chung nuhmai ou. Abo khe boro wo chung naiha sing khe chung nuhmai ou. Brekhe ye Raja Hezekia ni deing ching yo Isor kau bini thing yo, Isaia duari ni deing ching yo kau sakhouhphai. Abo no chung naiha sing khe chung nuhmai ou. Buktui yo chung naiha sing khe bung uaingsouhma saing ou. Waiha, Uainoima Raja rao bsong song 19ma mtang tang hama wo chung nai khe chung nuh ou. Abo ong khe chung bung no Isor bini uaingsouhma saingmo no yachaohmo ni kautma bodei khe chung nuhphi ou. Aboro khe Isaia duari ni deing ching yo bini prathona uttor bung mai ou. Abo khe Uainoima Raja rao bsong song 19 mtang tang 6 ni ching yo tang 7ma no chung nai khe chung nuh ou. Isaia duari ni thing yo a raja ni thing kau souhphaimo le, bini thing yo pho bo kau no souhphai ou. Bo no khe Uainima Raja rao wo chung sisa chung nailaiphi nai. Uainima Raja rao bsung sung 19 mtang tang 6ma no chung pore na. Isaia brao no sa ha, Nai, nrao ni bagraha no kau sa di. Kchusoyang bodei khe kau sa tong ou. Nrao jesuh khnamo, akhe jesuh kau sa ye Assuria raja ni brouh rao ang no kulmo, abo no khna ye ta kri di. Nai di, Assuria raja nrao no skri hoih ye kulmo abo kau rao no ta kri di, khna ye ta kri di. Nai di, ang bini bsing yo phola keha da nai. Are ong khe, bung areing areingma ni kau no khna ye bini sasaoh ni ha wo pherao ma thanng nai, akhe bini sasaoh ni ha wo seing bai tang yag ye bung klái ye mthoi yag nai. Boro chung nuh ou, aboro pho abo kautoing no Isor ni thing yo, abo Hezekia raja khe abo kautoing chithi no, bini sutur hoihmo chithi no kuare no wo phesaih khaoh se Isor ni thing yo kuare sa, Isor ni thing yo bung kahsam se. Abo dei kheno abo kahsamo ni utor bung mai ha, duari Isaia ni deing ching yo. Ta kri di, abo kau soi yagmo ni deing ching yo. Abo kautoing ni, abo skri yagmo nang no, raja kulmo ni kautma no pore nang ta kri di. Nai di, Isor se nini saohslái yo ron khelai nai se, bodei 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 khe khe nai se hing ye sakhnari yag ou. Abo dei kheno boiboi no abo Uainima Raja rao bsung sung 19ma, tang 24 ni thing yo tang 27ma no pore ha sing khe chung aboro srai khe chung nuhmai ha. Abo ni khe abo hor wo Kchusoyang ni angel baihkhouhnang ye Assuria rao ni jungil pasa ni brouh rao 14,470 taingthaih pai khui ha. 14,470 no sorgo ni dut, Isor ni sorgo ni angel rao se phaikhlai phi ye brao ni saohslái yo ron khe phai mi sei. Tai pho Jehosaphat no pho, Jehosaphat no pho brao chi brao se taingthaih thoilai ou. Brao ron khe nai nang ya, Jihudi panji rao. Ro pho Jihudi panji rao ron khe nai nang ya. Brao ni seng phoi tui ye ron khelai tong nai nang ya, Hezekia ni somoi pho. Sorgo dut rao se brao ni saohslái phai ye se Kchusoyang ni angel rao se phaikhlai ye ron khe ye taingthaih pai khui mi se ha. 14,470 no taingthaih pai khui yag mi se. Abo dei kheno ta kri di hing ye sanaiha Kchusoyang le kauthir tongnaiha se. Hallelujah, Probhu ni bachoi tongnang si thou. Isor chini baido tong khe chung tma no kri ya nai? Are ong mi phai di chung pho Hezekia song, Jehosaphat song dei khe se Probhu ni thing yo chung thannglai na. Chung le abo Israel rao, Isor no kri ya, Israel, Samaria rao, je Sekem rao no lapai yag mi pho. Chung khathoinai rao jora le, khathoi ya rao le ajang no thanngphi pho. Khathoinai jora le, phai di chini administrator rao, chini pastor rao, chini mondoli tuiphang rao pho, Probhu ni thing se chung Hezekia raja song khe, Jehosaphat song dei khe se khaphang kchu bai khe chung pherao lai sna. Thanng ye chung joto khathoinai rao bu Probhu ni thing kahsalai na. Salka salthang uttor dokhin chung no naisleh nai dopha rao no pung ye tong khna. Aro pho brang no chung ron onglai naima le sing bai phui bai ya. Himba uaingsouhma saing ye Probhu ni thing chaya nung ya khe tongmo bai khe chung salai na. Abo dei khe Isor se chini saohslái yo ron bung bahchaphai nai se. Abo asung khe chung bung buktui di chini baoh panda wo bung tangphai nai, abo chung sisao ya. Isor se tang nai. Are ong mi phai di, Isaia duari ni thing sahsa dei. Ta kri di, ang nung bai tong ou. Ta kri di, ang nung bai tong ou, hingmo kauthai bai khe khakhomamo. Abo no chung boibi dao, to khe chung khathoimai nai se. Phai di o, aini jati bungso rao. Sasaoh ni phaing no asa ya mani. Sasaoh ni ostro, sasaoh ni kangkhong ni phaing rao. Chini dopha no asa ya mani, brouh bangmo rao no asa ya mani. Phai di Jehosaphat song dei khe se phung bo Probhu ni thing khaihlai sna, pheraolai sna. Akhe abo mthaoh ya Hezekia dei khe se chung pho Probhu ni thing sasalai na. Abo dei khe se chini baoh panda wo duari kaham kaham Isor ni brouh rao rimo tong ou. Brang ni khorang rao no chung khnalai na. Taoh le duari hing le kroi. Himba Isor ni phola bai tuithenai rao no duari ong ha. Phai di chung pho kri ya ye, bkha thota chá ya ye, Himba saohthraimo bai yamani uaingsouhma saing ye Probhu ni thing yo kasalai sna. Akhe se Probhu chung no bodeima kau ri phaimo kauthai no chung khathoimai nai. Ta kri di, ang nung bai tong ou, bkha ta bai di. Ang le nini Isor se. Isor, Jehova Isor se chini Isor. Aro bai se phai di chung kuare nouh rao wo thannglai na phai di, chini jati bongso rao. Taoh no chung chini muhtoi rao no khuilai sna Probhu ni buskang wo. Chrai khnai houhgra zagra rao, mma mthoh rao pho nang pho phruh khe ta tong di. O juaing rao nang pho phruh khe ta tong di. Nang ni phaing no asa ye being ni jati no kul ye ta tonglai di. Himba Isor ni thing yo se phai di chung kasalai na. Khaphang wo Probhu ni thing yo kchuh khe Probhu buskang wo kchuh khe thanng ye phai di bom khlailai sna. Probhu se nini uaingsouhma saingmo no bung khnanai se. Ta kri di, khaphang pho ta bai di. Isor se nung bai tong ou. Kchusoyang se chung no tuisanai se, phaingnang khe chung no tuisanai se. Brekhe ha sing khe Probhu Jisu Khristo no snai thunglai, kathoi ya karo khe je lanai rao no se phaingnang khe Isor le tuisa ou. Aro ni phai di kri ya ye Probhu ni thing khapherao lai na. Jehosaphat song pho abo dei kheno, Hezekia song pho abo dei kheno, raja ktorma rao se ron khola wo brang nijer baihkhlai ya mani, Probhu ni thing yo se brang thanng ye ron khe ou. Abo no jurdo kaham le. Aro ni bo jurdo le Probhu ni jurdo se, paimo pho Probhu ni no nang si thou hing ye se phai di. Probhu ni mmung no tuisa ye se. Abraham ni Isor, Isak ni Isor, Jakob ni Isor le taoh wo chini pho Isor se. Aro mi o aini takhu rao mkhu rao, aini achaimo rao, aini mma ni suhbroi, pha ni suhbroi, aini takhu mkhu, aini mma ni soman, pha ni soman, aini achaimo rao no ang kau ma kchaih ou. Taoh no phai di chung pho Probhu ni thing khapherao lai ou. Probhu ni thing chung kasalai sna. Chung pho kasalai sna. Probhu se chung ta kri di, bkha ta bai di hing ye sa tong ou. Aro mi Probhu se chung no phaingnang khe tuisanai se. Probhu se chung no raori ye tuisanai se. Aro mi Probhu no se snai thungla kathe karo khe la ye chung pho kasalai phrung sna hing ye bo kauthai thai ni no ma sakhouh mi se. Isor se bini kauthai ni deing yo chung joto no sahka kta khe asirbad ri thou. Amen.